Kaya't mi kakabsat nga ited iti nabara nga panang welcome kada kayo. Kada ito'y Sabbath School class tayo. When, kaya't mi ba't itagyaman? Agyaman kami, agsipod tada kayo. Agyaman kami, agsipod tada iti commitment yu kakabsat. Nga agtultuloy nga iti panagkakadwa tayo ket da kayo ti instrumento ni Apo Diyos. Tapno iti ibanghelyo na ning pagkadamag ket maiwaragawag. Ket dayjay met tarigagayo nga digiti gagayemyo membro man iti iglesia ken iti Sabbath School class yu wenno sabsabali. Ket kadwa tay nga aginadal gapu dayjay panangiseryo kapsat agyaman kami. Isu nga manipod kadigiti ayan nyo kakabsat from all four corners of the world. Welcome kadaytoy nga Sabbath School class tayo. Itarami din tayo ket buklen tayo kakabsat dayjay summary iti lesson number 2. So nga dawate nga iti panaggadal tayo ket dawaten tayo gani Apo Diyos ket isu iti mangidalan kada tayo. Agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos, agyaman kami launay Ama. Dimteng manen iti naituding nga oras ken aldaw iti panagkakadwami. Ket agsipud da kami o Diyos kadaytoy nga eskwela sa batina, dakkel a klase daytoy. Dawaten mi Ama nga iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami. Sa dinuman nga ayan digiti kakabsat akaduami nga agadal itattaw Ama. Iti Santong Espiritum kadi iti mangidalan met kadakwada. Mangipalawag kadakwada. Nga nananay daytoy nga leksyon. Tapno dayjay tarigagay mo nga dumakkel iti panakipagrelasyon mi ken ka ket matungpal iti panagbiag mi. Bendisyon nga rod daytoy nga panaginadal mi. Itinagan na po Mesos, agyaman kami launay. Amen. At data yung kamsat iti lesson number 2. Iti title na, Amwen ti Diyos, to know God. Iti pasit nga mayulo ket masarakan iti Juan 17 versikulo 3 na isurat ket basaen tayo. Ket daytoy ti biag nagdanayon. Maamuanda ka kuma amay maysa apudno a Dios ket ni Jesucristo nga inbaon mo. Iti adadalen tayo kabsat tadata yung ti lesson number 2. Isuda jay tarigagay tayo tarigagay met ni Apo Diyos nga agpaay kada tayo, nga dumakkel dayjay panakikayamet tay kenkuana. Kadaytoy nga leksyon nga intay adalen kakabsat. Dayjay panakaammo tayo ken ni Apo Diyos. Ket isu iti mangited kada tayo. Dayjay apan nagdakkel kadayjay apan nakikamayet tayo kenkuana. Ta iti relationship kakabsat. Ket mai poon wenno iti pundasyon na dayjay panakaam mo dayjay pakirelasyon. Dayjay inusar kakabsat nga no panakam mo. Ket naununag ngem dayjay mo ka. Idi dapan kami kaabsat ijay Angeles City, Pampanga North District. Inibitaran ta kami. Adda di gaji umasideg kanya, pastor, amamu ka. Kaya agyaman ak tamamudak. Gagayam nang nagang ko, kabsat nak ni kastoy, gayam nak ni kasjay, iso nga pal nakamamudak. But that kind of knowledge, ket saan nga mangited kakabsat, dayjay naununag, si bibiyag, dumadakkel,
relasyon iti maysa ken maysa. Dayjay panangam-am mo to know ket inusar kakabsat ni Moises idi insurat na iti libro ti Genesis nga idin nga inted ni Apo Dios dayjay babae nga pinarsuana nga agpaay ken ni Adan. Ket idi nga awaten ni Adan dayjay asagot ni Apo Dios ket inbaga ni Adan, itinagan mo babae, tapay, sika naggapu iti lasag ko, darak ken ama amin. Ket kunana di Biblia, and the man knew his wife. Ada itinawon kakabsat, ya kaya nang sawen. Isu nga daytoy adalen ta itatta, kitain tayo dayjay talo apan nakaammo tayo ken ni Apo Dios, tapno dayjay atarigagay na ken tarigagay tayo nga dumakkel di panakikayamet tayo ken kuana, masapul nga maamuan tayo. Umuna nga masapul nga ammo tayo kakabsat. Tapno dumadakkel iti panakikayamet tayo iti Dios. Masapul nga ammo tayo at ti Diyos isut nga santuan. Daytoy ti inbagana ni Apo Diyos kakabsat. Ijay Isaiah 57 verse 15. Takastoy ti kuna tinangato ken natanok nga agnaed iti agnanayon. At tinagan na ket santo. Agnaedak iti nangato ken nasantuan adiso. Agraman ijay addaan iti maysang espiritu a panagbabawi ken panagpakumbaba ken tapno biagek manen ti puso ti na pagbabawi. Nung nakita tayo kakabsat, kasano nga mabukel dayjay apan nakirelasyon, panaki kamayet iti Diyos. Alain tayo sa una, nga dayjay nga biyagen namanen iti puso dayjay ang nagbabawi. Kitain tayo dayjay sitwasyon kakabsat. Intuno dayjay tao ket nagbasol. Dayjay basol isu ti mangyadayo ken kuana iti arpad iti panagayat dayjay nasantuan a Dios. Ngem gapu ta daytoy nga Dios nga iti trabaho na ket mangsapol kadayjay managbasol a pimanaw na yaw-awan ken kuana. Ited na dayjay nga espiritu nga agbabawi, gaputa addan iti panagpakumbaba kadayjay a tao. Kitaan tayo kabsat, saan nga umay dayjay panagbabawi, no saan nga umay nga umununa dayjay panagpakumbaba. Ti kasayatan nga example tayo, dayjay anak, nagnaganan tayo, the prodigal son. Idi nga pimanaw, ije balay, ti amana, napan kakabsat ti adayo nga lugar. Napan inarabid na, iti kayat na nga aramiden. Ingana nga naiyadayo, kadayjay, nga amana. Ngem imay, dayjay, panagpakumbaba. Nakita na dyan sitwasyon na. Pimpiman, tilupot na rutay-rutay, titaraon na dahil binugbog akanan iti baboy. Imayen dahil pasit ti panagbiag na nga, dahil ko nataw, it was its lowest. Nakabababan. Awanin kakabsat dahil kinapak, dahil ko nataw nga kinatanok di panunot na.
Awanen dadya pa nagtangsit na. Gaputa nagpakumbaba. Iti kunana. Apay nga kastoy, iti kasasaad ko. Iti balay ni Ama, nakadado di kita'y tagabo, babaunan, nagsayaat iti biyagda. Di kanan, ti Amak, iti lamisaan, isumet ti kanenda. Di balay nga pag naidan ni Amak, isumet ti balay da. Idin analpas ang nagpakumbaba. Imay, dahil pa nagbabawi. Una na agsubli akit di. Inaramid nan dahil dialog na. Kuna na ka dahil ama-ama, sa anak, ama ikari. Saan na kun nga ibilang nga anak? Numabalin, ibilang na kun amay isang agdipen, laeng awaten na. Dayjay nga kunanan ni Apo Jesus, biyagan na, manen ije puso, dayjay pa nagbabawi. Ijay kakabsat dayjay panangrugi, nung naiadayuman dayjay may isang tao, ijay manen dayjay kunata yung restoration, dayjay a relasyon. Dani Apo Diyos, babaen kadayjay nga ayat na. Guyuguyin na iti maysa ang nagbasol. Tapno makita na dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Ket maited kenkwana dayjay biyag manen gapu ta nagbabawi. Laglagipon tayo ni Apo Diyos ket nasantuan. Numampay na santuan. Tarigagay na nga iti nagbasol nga anak na. Agbabawi, agpakumbaba. Tapno maisubli manen. Dayjay may sa apan naka relasyon kenkuana. Denggan yung kabsat na dyan baganan ni Ezekiel. Ijay Ezekiel 38 verse 23. Ket kunana padayagek to itibagik metlaeng, ket pasantuek to tibagik metlaeng, ket agpakaamuak to iti imatang dagiti adu anas nasyon, ket maamuan danto asyak ni Jehova. Kasano kakabsat nga maamuan? Makita digijay kabil tayo nga in the great controversy at dati sipnget at dati lawag. Kasano ang makita dagijay adda iti sipnget dayjay pan nakabalin iti Diyos a nasantuan. No, dayjay amay sa ama nagbasol. Nakita na dayjay sitwasyon na ket agbabawi ket agsubli iti ama. Ket intun no dayjay apan naka panangawat iti ama kenkuana. Mapabaru manen dayjay puso na agbiag manen dayjay na espirituan a kasasaad na. Uray pay kakabsat dagijay nga adda iti sipnget makita da dayjay pan nakabalin iti parabor ken ayat ti ama, no makita da dayjay maysa nga managbasol akadwada ken padada nga binalbaliwan ni Apo Diyos. Kang kanayon nga isu iti ited tayo nga example kakabsat. Tatikon na tayo niya, dayjay kapipigsaan nga sermon nga agpaay iti pamati anak Kristyanuan. The strongest argument in favor of Christianity is a Christ-like life. Intun no iti maysa ang managbaso. Nakita na nga ni Apo Diyos kay nasantuan. Gapu kadayjay nga kinasanto ni Apo Diyos, imay kenkuana dayjay panagpakumbaba ken panagbabawi.
ket agsubli ken ni Apo Dios, ket awaten ni Apo Dios, ket maminsan pay manen maikan iti puso a sinibiyag. Daytoy a managbasol, agbalinen a silaw kadigiti padana idi nga naggapu iti siknget. Ket kunada anyalaki din iti pannakabalin iti ayat iti Dios. Mikadua kakabsat nga masapul tayo nga maamuan. Tapno madan ti dumakdakkel apan nakikayamet iti Dios. Masapul nga amok at di Dios isut ayat. Kalpasan nga namuan tayo nga ti Dios na santuan. Amuan tayo met nga ti Dios isut ayat. Sublin tayo dahil prodigal son. Amamuna ka ti amana. Hinaus. Dahil panakaamuna iti kababalin di ama. Uray no nakadayon, uray no nagbasulen, imay kenkwana dahil tarigagay nga agsubli, taamuna nga dahil amana ket ayat. Dahil tinbaganan ni Juan kabsat, iti umunang Juan 4 versikulo 8. Ta saan nga agayat, ti saan nga agayat, saan na nga amamo ti Dios, ta ti Dios isut ayat. Sa ibagana ti Biblia, ti ayat kaluban na dagiti adu ken dadakkel a basol. Sublin tayo daydi anak. Idi agrugin nga agrubwat nga agsubli, adda dayjay dialogue na. Kabilnan was memorizing it, he mastered it. Di na ammo nga gapu dayjay ama ket isut ayat. Dayjay aldaw a pimmanaw dayjay nga anak na, nangarami den dayjay ama iti paggurayan na iti sangwanan iti gate iti balayda. No kuma dayjay anak nagpaabagatan, dayjay ama iti ayan iti puso na matana kitkitain na di abagatan, dayjay ti paggapuan dayjay anak na. Dayjay salaysay ni Apo Jesus, ket adayupay dayjay anak, nakita dayjay ama. Anya inarami di ama. Ti mother, hanan nga inuray nga dayjay anak makadanon iji ayan na. Sinabat na. Saan nga inuray nga dayjay anak ket apanpay nga agdigos tanaang dud ket narugit lagaruten. Kunana ni Apo Jesus ket linagtuna ket inapungol ket inungwan na. Tapay, ti Dios isut ayat. Tapno mamuan tayo daytoy kakabsat, mangalatay tigitikap kapadasan iti Biblia kadigiti nagan ni Apo Jesus. Ijay Genesis 1 versikulo 1. Idi po nga na ti Diyos, pinarsuana dagiti lang langit kinti daga. Tinagan dayjay Diyos, ijay Genesis 1 versikulo 1 ket Elohim. Dayjay metlaeng a Diyos, nga nang parswa iti langit ken daga, nga itinagan na ket Elohim. Idin nga inbaga ni Moses, iti Genesis 2 versikulo 7, ket ni Jehova Diyos binukil na ti tao iti tapok iti daga, ket inpuyot na iti agong na iti anges ti biag, ket ti tao nagbalin a kararwa a sinibiyag. Daytoy Jehova Diyos, ito'y apaset ti panang parswa, idi pinarswa na iti tao, itinagan na ke Yahweh. Anya iti kaya nang asawan. Dayjayen a Diyos
nga ididamdamo ket nagsao ket addan. Ngem itatan ta parswaen na akas di kunana parswaen tayo iti tao akas kasping tayo ken kaladawan tayo. It was now on a personal touch. Saanen nga nagsao, no dikit di manipod iti daga. Dinamili na dayjay at tao. Ket sana inpuyot ijay nga agung na dayjay anges tibiyag. Tinagan na Yahweh, a covenant God who keeps His promise. Mamuang tayong marug kakabsat niya, nga iti tao, datayo, ket naagdaan iti nadeket a relasyon tayo kini Apo Diyos. Na idumduma dayjay panangaramid ni Apo Diyos iti tao. Ta itinagan nang inusar na Yahweh. At iti personal na deket apan nakikayamet ti Diyos ken iti tao. Dayjay a Yahweh, isu dayjay Diyos iti ayat. Takayat na a makitulag kadigiti pinarsuana. Numampay no naisinada ket agsublida manen kenkuana. Ikan ni Apo Diyos isuda. Amoy no balbaliwan ni Apo Diyos ko na manipod ti puso abimmato. Now I will give you a heart of flesh. Adan dirik na. Apay, gaputa dayjay ayat, dayjay Diyos, isun iti adda nga agari kenkwana. Tintag ni bagaron ni Juan, tati saan nga agayat, saan na nga ammo iti Diyos. Gaputa dayjay Diyos nga agay-ayat kada tayo. Diyos akayat na nga buklen tayo dayjay sibibiyag apan nakirelasyon kenkwana. Diyos nga ited na meten dayjay akababalin na kada tayo. Anya di kababalin na? Ayat. Would you imagine kakapsat? Dayjay lugar nga ayan mo. Pamilya man, pagtrabaho man, susyudad man. Ketno ti Diyos addan dumadakkel dayjay apan nakikayamet tayo kenkwana. Gapu ta isu ti ayat. Ket dayjay ayat na adameten kada tayo. Kabsat ko, makita dagiti sabsabali. Iti nagdumaan, iti pannakirelasyon tayo kini Apo Diyos. Timikatlo kakabsat. Tapno maaddaan, iti dumakdakkel apan nakikayamet iti Diyos. Masapol nga amok nga isuna ket Immanuel. Anya di ginagan nga nausar ti leksyon tayo, nagan ni Apo Diyos. Umuna, Elohim. Dayjay ti Diyos anang parswa. Mikadwa, Jehovah Yahweh. Dayjay ti addan dayjay personal nga pannakirelasyon na iti tao. Iti mikatlo, nagan na nga Immanuel. Laglagipin tayo kapsa. Iti adadalan tayo amamun di Diyos. No amamu tayo nga iti Diyos ket Immanuel. At agamin ti talo nga kababalin ni Apo Diyos. Umuna, amuna ti amin, omniscient God. Man nakabalin iti amin, omnipotent God. Adda iti amin a lugar, omniscient God.
Dayjay kababalin na nga omniscient God. Isu dayjay inbagana nga itinagan na ket Emmanuel. Kitain tayo kakabsat. Isu nga datayo nga agbibiyag kadigitoy nga maudin nga aldaw. Nadadumay umay di panagamak. Sino kadmat nga agamak? No plano mi kakabsat ti agudong ta iti baryo nga paggigianan mi ket it is about 8 kilometers nga na ili ti Herona. Keno uri no bumbuntugat iti agdrive. Kita ekto de di malabsan mi kakabsat nga gasolinaan iti sumaruno nga baryo. Ket di price nan ka sobra-sobran nga 120 pesos per litro. Sino ti saan amadanagan? Idi napan kami jay Angeles, March 21. Ni Darwin Drive, lumabas kami jay highway, on the left, tamapang kami jay expressway, adda iti gasolinaan Petron. Agamak kami, tadayjay nga oras, pasado alas 7 tibiga, nakasarado dayjay Petron. Kaya kuna, uri ka di ang nungumina iti krudo wenno gasolina, basta adda ti magatang na siya ay laeng. Ket umay digit siya nga panagamak. Kasano kakabsat nga maikat. Dayjay panagbuteng tayo ka dayjay panagamak. Iti inkarina ni Apo Jesus. Kadigiti adalan ket isumot lang iti ikarina kada tayo itata. Matthew 28 versikulo 20. Ket adtoy addaak kada kayo nga agnanayon aging gana iti panungpalan iti lubong. Lo, I am with you always. Always. Naranyag man ital daw, kadwatay ni Apo Diyos. Agbagyo man, kadwatay ni Apo Diyos. Naragsak man, kadwatay ni Apo Diyos. Agladingit man, kadwatay ni Apo Diyos. Dayjay a presensya iti Diyos. Dati adalin tayo, amwen iti Diyos. Dayjay anagan na, Emmanuel, mangted kakabsat, iti sibibiyag, anamnama, iti tunggal maysa, katatayo. Iti Salmo 23, inbaga ni Ari David, dito yung sitwasyon, nga paglasatan tayo itata. Inbagamat laeng ni Ari David, iti rason, no ampay nga saan nga agbuteng. Iti kunanan ni Ari David, when uray no magnaak, iti sipnget, iti ngingit ni patay. Yea do I walk through the shadow of the valley of death. Kanya indeklara na. Awan to, iti pagdanaga. Apay, nga ibaga ni Ari David, awan to, iti pagdanaga. Literally, no apang kay Israel kakabsat, adda dayjay valley, nga kunala, valley of the shadow of death. Daytoy nga valley, ket daytoy dayjay liklikan dagiti tattao idi. May sangarod nga valley. Di damo nga adda digiti aglumlumang kadigiti bato, kadigiti turturod, nga kitaan dang ijay nga no adda iti magna, bumabada, dang randa,
Alain dam amin nga maalandang aramiden. Dayjay iti sitwasyon nga ning istoryaan ni Apo Jesus about the parable of the Good Samaritan. Idi nga lumasat dayjay nga Hudyo. Ket nakita digitoy nga tulisan. Apandain nala iti amin na dinangranda in batida nga bag-agbog-bogso in the valley. Anya lakit din kausat niya, no makita tayo kumaday nga danger. Kunana ni Ari David, uwain ure no nakadaduda digita nga kabusor, nga umay apanggapdak adang ran, sa anak to nga agbuteng, tapay, sika, si kukuyog ka, kanya. Nakita na, dahi Diyos asi kukuyog akadwana. Adda iti igam na, ni Ari David amuna digijay nga dua nga iganan dahi pastor nga Jehova. Dahi baras kanji sa rukod. Dahi baras ket isuti usaren, dahi a pastor apanang protekta, kadayjay nga pangen ti karnero na. Dahi sa rukod nga dahi kawit na, isuti usaren, dahi a pastor nga mangala kadagijay a karnero nga sumasi ket umadayuda. Intun no makita ti maysa a mamati nga adadjay dahi Dios nga isu iti nasantuan. Adadjay dahi Dios nga isu iti ayat. Nga kayat na nga maadaan iti nadeket apan nakirelasyon kanyam ken kanya, tatinagan na Jehovah Yahweh. Kayat na nga ipakaammo kanyam ken kanyak kabsat. Laglagi pa sa angkanto pulos apanawan. Napimpintas pa'y manen, di panangibaga kakabsat, kunana, iti may sa kadi nga ina, malipatan na iti maladaga ng agsususo. Sumbat ni Apo Diyos wen. Sana'y nayon, ni kaanuman nga malipatang kanto. Because I have engraven you in the palms of my hand. Dahil nga Diyos anasantuan. Gapu taiso ti Diyos na ayat. Imay tapno insalakan na ka, insalakan na. Ket gapu ta insalakan na tayon, ket inawat tayo dahi sagot ti pan na kaisalakan. Ket nagdesisyon ka, ket nagdesisyon na kabsat. Nga kayat tayo, nga padakkelan, dahi pan nakikamayet tayo kenkwana. Laglagi pa di bagana ni Apo Diyos. I am with you always. Tinagan na ket Emmanuel. Ure pa dinagan nga Emmanuel, mangted kakabsat kada tayo dahil panagdesisyon nga saan tayo akayaten nga agbasol ket madadael dayjay apan nakirelasyon tayo manen kini Apo Diyos. Ada kanuti agama. Apanday jay taltalon ket ijay taltalon da iti inpatakder da nga kalkalapaw. Ada malabsan da nga taltalon iti karuba da. Idi makita dayjay ama, dayjay mula nga mais. Kunana ka dayjay anak na, barok. Ingkaman mangalay iti mais, imbag tulang nga lingtaen ta, kentunwen ta, nga merienda ta into nung madamdama. Nagtulnog, dayjay anak.
Idin nga addan iti sangwanan iti maysa nga puon iti mais. Ket iruginan kuman nga agburas. Itinbagana kadya amana. Tatang, siguradwem nga awan ti makakita kadata. Wen, kuna na jama. Itakanawan tatang. Sungbat di ama, awan. Di katigid tatang. Sungbat di ama, awan. Tasangwanan tatang. Sungbat di ama, awan. Dilikudan tatang. Sungbat di ama, awan. Kuna di anak, ijay nga tatang. Kuna di amag, intan baro. Anya iti kahit ng ipaga. Tapno dayjay apan nakirelasyon tay ken Apo Dios. Ket dumadakkel, agbyag nga inggana nga iti kababalin tayo ket agbalintun anay akas dayjay kababalin ni Apo Jesus. Iti inadal tayo, lesson number 2, amamwen iti Dios. Anya iti naadal tayo. Umuna, ti Diyos ket nasantuan. Siya managbasol. Si kakabsat ko managbasol. Ngem ti Diyos nasantuan. Gaputay ayaten nata iti Diyos ang nasantuan. Usarin na iti Santo nga Espiritu nga mangited iti panagbabawi kanyam ken kanyam. Ket intun no agpakumbaba ket apan tayo nga subli iti ama, iti inkari di ama, ikan na tayton iti puso nga anya, nga dayjay ket si bibiyag. Gapu ta nagbabawi tayo. Makidwa nga naadal tayo. Ti Diyos ket isu iti ayat. Sanlaengen nga isuna iti nang parswa. Elohim. Isuna pa yan, dayjay nagbalin nga Yahweh. Nga dayjay personal nga kayat na nga panakirelasyon kanyam ken kanyam. Ket dayjay nga Dios nga ayat. Guyuguyen na dayjay a pusok. Adda dayjay kunatayo niya nga dayjay puso man nga bimato wenno lamis pamulinawen kunata niya nga arin nawon ti retrik na. Ngem intun no dayjay nga ayat iti Dios itso iti makita, maipakita, maipakaammo kadayjay maysa a managbason. Dayjay a managbason, masursuro nanto nga ayaten dayjay Dios isu ti ayat. Mikatlong, naadal tayo nga dayjay Dios nga kayat nati may karelasyon kada tayo gaputa isu ti ayat. Inkarina nga isuna makiadda, makikadwa kada tayo. Saan na tayo pulos abaybayan. Kayat na nga dayjay inruginan apan nakirelasyon kada tayo. Agtultuloy ket agtultuloy inggana nga dumakkel rumangay ken rumangay. Tarigagay ni Apo Dios kakabsat nga maaddaan tayo iti dumakdakkel apan nakikayamet kenkwana. Agyaman tayo. Dayjay panggep na aramidin na kumakanyam. Aramidin na kumakanyam. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Agkararag tayo kumsa. Ama, agyaman kami launay. When nasantuan ka, da kami managpason. Ngem gapu ta sika iti ayat. Tarigagay mo ama nga masursuruan da kami
dakamet nga ayaten. Ikan na kami nga rudo Diyos, dayjay Espiritu nga amuna ti agpakumbaba. Ken amuna iti agbabawi. Espiritu nga tarigagayan mi o Diyos ta agsubli ken ka. Tapno ikan na kami manen dayjay puso asibibiyag. Agyaman kami ama. Tayong karim nga saan na kami ulos a baybayan. Kibinid na kami nga rudo Diyos. When agbalinto ka di nga pudno dayjay kapadasan mi. Akas dayjay pakistoryaan footsteps on the sun. Nga dayjay nga nangisurat sinaludsod na. Ken kaama. Saan ka dingin ka ring? Ngayon to no sumuro takken ka. Kanak nga baybayan. Apay-apay nga rod apo. Nga iti kababaan apaset iti panagbiag ko. May salanginin aparis at tugot iti nakita. Ayan mo kadi. Agbalinto kadi ama, nga si bibiyag asungbat mo kada kami. Akas diin sungbat. Anak ko idi, nga marigatang ka. Dayjay nga tugot, anakitam isuti tugot ko. Tainubba ka, ket ay ayaten ka. Agyaman kami launay ama tay ayaten na kami. Dawatik nga rod nga bendisyonam, dagiti kakabsat nga kaduami nga nagadal itata. Sa dinuman ti ayanda, anyaman ti kasasaad da, ammum ti pagkasapulan da ama. Sungbatam kadi, tadigitoy nga parabor ket dinawat ni, iti kay kariyan tinagan ti apumi ken anak mo nga ni Apo Mesos. Amen. Kinamen. Ingganan no may nga lawas manen kakabsat. Dalin tayo to lesson number 3. Ngem iti outline iti lesson number 2. Ket maited kada kayo. Just as imbag nga rabi tayo am amin kakabsat.